Okay, ma'am. Okay ka, ma'am. Haka, ma'am. Libre sakay ko, ma'am ba? Para sa kong bag. Free rides. Vlogger, magugo. Sige na, amang ka. Ay, ulo-ulo kay libre. Mahalabi kang gasolina. Sige na, i-search. Sige na, nakoy sa helmet, oh. King Abiho. I-search gali. Nara, ako ipakita sa iyo, ha. Paulo ka nga. Libre na gali na. Nara, Ay, wow. Wala mo siya ngayon. amang ka. Sa ano ya? Sa Crystal, gali, Divisoria po. Postal Divisoria. Itong si Domingo Graham ya ba? Sige, oh. Kabalo mo ka dito. Yes po. Sige, oh. Okay, katultul ko dito. Pero dyan ya? Ay, dili, ma'am. Dili, okay. Okay po. Okay. Tapos pag abog, ma'am, pwede rin naman na yan, oh. Ana, Okay. kuan, gangan ka. Sorry, bahala. Okay Dapat po. yung beauty. Pila ka minutes nagulata ganiya, ma'am, og sakyanan. Hala ka, murag ako gid yung gihulat mo ba? You're welcome, ma'am. Murag dito yung gis panahon magkita tan duha, ma'am ba? Ito ba yung mga alam, ma'am? Nika? Hala, grabe wata ko si dis pangalan na sa kong uyab sa una, ma'am. Sulod ba siguro espiritu sa kong uyab ni mo, ma'am? Kaya magiging ka pasakya, ako naman gigihulat. Mintubi kita ni, ma'am. Mintubi sa libreng sakay. You're welcome, ma'am. Kira kayo, ma'am. Katry na mag-free rides, ma'am. Wala pa. Karon pagid, ma'am, na dapat mag-pliti ka, ma'am. Imong kaugaligo di mong i-pliti, ma'am. Ikaw mo, ma'am. I-donor. I-donate. Sa'yo mong gibati, ma'am. Nga naka-libreng sakay ka, ma'am Nika. Overwhelmed sa kalipay ba? Pila na imong mapliti, ma'am. Kung di sakay ka karon sa di untay masakyan, ma'am. Dunsal ka kung kuan or multi. Pila ra imong pliti? 20, 30, 50. 15 ra. Sakto gid, ma'am. Karon okay karon kay Sunday pero dili Sunday traffic kayo. 15 imong mapliti sa ila. Sa ako karon, ma'am, pila imong mapliti? Pagkatawa-tawa, ma'am. Pili ra ba ni free rides, ma'am? Sa imong out niyang orasa, ma'am. Kadlawan pa imong out. 8 sa gabi, sige. Pero taga-ano na ko yung edad, ma'am? Mga kuan pa ka, ma'am, no? Mga 17, no? Wala, 21, di ka, ma'am? Bailan, ma'am, baby fish, ma'am, kung imong naong. Bayad, bi, kay baby fish, biya. Nambula man na eh. Nambulatik para makasingil o kliti ba? Maro. Lagi, you're welcome, oh. Amang ka, naman narang rose, oh. So diri ka dapit. Diha lang ta, bawal kay one way, madakpan ta. Diri ta lang kay hunong, oh. Diri ta lang kay hunong. Wait lang, ha, kadali lang, oh. Kana. Sige, at least kabalo na ko. Sundoon ta ka diha, joke lang. Para kiligon sila. Ay, imo nang gi-close. Ay, oo. Okay naman. Sorry. Okay. Okay, ma'am, salamat sa time. I-chat ko niya. Yes po. I-chat ko niya para kuan ba, friends na ta. Bye-bye, mama. Follow po. Oo, i-follow ko to. Nakahatag ko ni magpapil. Wala po. Ay, picturein na lang ni. Oh, amping. Bye-bye. It's my life, it's now or